Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap aŋuan ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bi kuën yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk kä bia rɔ päl piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 21 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Wun mi cɔal i̱ Baŋi̱ Riat cɛ tuar kɛt inɛnɛ ɛ jɛn ɣän ram kän ga̱a̱k kɛ ci dɔaar. I̱ cäŋ cikɛ yiɛɛn i̱ cɛn kɛ lua̱ŋ ŋɛrɛ. Ca kɛ kuɔth i̱ cakɛ gua̱c däär i̱ ɣän ram biɛtɛ kɛ biɛtdä. Ka̱n kual kɛ mac bä kä thilɛ luɔ̱ɔ̱kiɛn i̱ cä lɔ lia̱a̱ ɛn jɛɛn ɔ. Min wa thi̱n jɛ nɛ tämɛ membership dhuaarä la cɔal kɛ Green Island kɛ SPLM-IO member ti kɔn tin te under the leadership representative ni Buk Them. Cikɛ tekɛ problem mi tɔt mi ci rɔɔdɛ occur. Mɛ cikɛ gua̱c ɔ ɛ ɣän ni ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛw cikɛ ka̱c raar ɛ ca lar cikɛ lɔ ŋot kä member duŋ SPLM-IO again. Representative under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiër kä Nebraska ni Buk Them cɛ report ŋun ɛn ɣöö cɛ tekɛ member kɛ da̱ŋ rɛw ti ci ka̱c raar kiɛ diɔ̱k ti ci lɔ ŋot kɛɛl kɛ maktab SPLM-IO. Ram mɔ ɛ wut mi la cɔal i̱ Gatluak Kawayɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Nyɛrɛɛth Bicok kɛ wut kɛl mi la cɔal kɛ Bicok Gɔ̱ndɔɔŋ. Mɛ ci na wä gua̱a̱r dulä kɛ Sunday yɔ kɛn ci kɛn ɛ wä declare ɛn ɣöö ci kɛ lɔ ŋot kɛ SPLM membership anymore. Dhɔr mi la cɔal i̱ Grand Island, Nebraska. Min kulɛ te under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël. Ci representative duŋ city kä nɔmɔ cɛ report kulɛ ka̱m raar inɛ. Yɛn representative ni diaal tin te under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël kä state of Nebraska. Ci wut mi la cɔal i̱ Gatluak Kawayɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Nyɛrɛɛth Bicok kɛ Bicok Gɔ̱ndɔɔŋ. Ci kɛn ɛ declare ɛ ɣöö cikɛ lɔ ŋot kä member SPLM-IO anymore. Ɛn gua̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ bia kɛ nɛn thi̱n ɔ kiɛ tëëkɛ duɔl mi dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ wä attend kä ɛn another city rɛy Nebraska. Bia yɛ cuɔ̱ŋ a jɛ ɣöö cikɛ lɔ ŋot ala member nyin SPLM-IO. Ci kɛn ɛ declare ɛ ɣöö cikɛ wut mi la cɔal i̱ Lɛw Ca̱ŋ ci kɛn ɛ join. Kɛ ɣöö ni group Lɛw Ca̱ŋ bɛ kua̱c ɛ ciöt ɛ ɣän bɛ rɔɔn cɔal i̱ di. Ɛn jɛɛn ɔ. Ɛ kɛn i̱ ci kɛn ɛ join cikɛ lɔ ŋot kä maktab SPLM-IO anymore. Bikɛ wä kä wut mi la cɔal kɛ Lɛw Ca̱ŋ. Kä ɛn Lɛw Ca̱ŋ bɛ guɛc ɛ jɛ bä cärɛ mi ram kɛl kä seven opposition tin ci warɛgak gɔ̱r ɣöö i̱ ba wut mi la cɔal i̱ Riɛk Macar i̱ bɛ ben kä duɔl kɛ ɣöö wi̱i̱ dhawä Riɛk Macar. Thilɛ duɔl mi bi pa̱a̱th kamädan kɛ cuäär ti kɔn ɔ te kä Jubɛ Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Salva. Cärɛ mi ci wut mi la cɔal i̱ Lɛw Ca̱ŋ cɛ warɛgakdɛ cɛ mat kä warɛgak ni tɔ̱tɔ̱. Te ci opposition rɔɔdiɛn mat kɛ cɛ tɔ. Ɛ jɛɛn ɔ. Kualɛ kui̱ni mɛ ci dueer rɔ, but bä wä kɛ report ɛn daanɛ ca ŋun ɛ representative ni Buk Them ɛn te under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël ɛn ɣöö Gatluak Kawayɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Nyɛrɛɛth Bicok kɛ wut mi la cɔal kɛ Bicok Gɔ̱ndɔɔŋ ci kɛn ɛ declare gua̱a̱r dulä kɛ Sunday ɛn ɣöö cikɛ lɛ ŋot kɛ SPLM-IO anymore. Bikɛ rɔɔdiɛn mat dhɔr mi la cɔal kɛ Lɛw Ca̱ŋ group. Mi luni ɣöö yɛn ji̱ Nebraska diaal tin cieŋ under the leadership of SPLM-IO. Yɛ representative ni diaal kä city ni te yɛn thi̱n, Lincoln, Omaha, and so on. Mi cia Gatluak Kawayɔ nɛn kɛnɛ ciekdɛ ni Nyɛrɛɛth Bicok kɛ Bicok Gɔ̱ndɔɔŋ. Ɛ lɔ wä dee kɛ duɔl SPLM-IO a ten a thɔŋ ɛmɔ cuarɛ kɛ invited cikɛ lɔ ŋot kɛ kɔn anymore. Ɛ jɛ report ɛn da̱a̱n go̱o̱r ɛ ɣöö bia liŋ kä bi wä lɔcdun yɛn ji̱ Nebraska tin te under the leadership of the SPLM-IO. Ɛn ɣöö ti kɔn kɛ nɛ kɔn naŋ diɔ̱k ti ci Lɛw Ca̱ŋ ci kɛn ɛ join ci kɛ lɔ ŋot kä maktabdan. Ɛn jɛɛn ɔ. Ɛ lo̱o̱ kɔn ban rɔ̱dan ŋa̱cni gɔaa ni nɔ ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ te kɔn nɛ mɛ bum kɔn nɛ ɛ ɣöö te kɔn kɛɛl. Ni ɛ Lɛw Ca̱ŋ mɛ kac ɛ raar mɛ dan cɛ kac raar i̱ bɛ wä yiëëth kɛ Salva Kiir Mayardit. Wä kac ni jɛ raar kɛ kac raar ɛmɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ yio̱o̱k ɔ tɔ nhɔk ɔ tɔ. Mëë cɛ yio̱w bi naŋ rɛydan ɛ gua̱a̱mɛ. Yio̱w diaal tëë ca ben pɛɛr raar. Cuɛ rɔ cuɛ wä declare tëëkɛ mac mi cɛ yɔ̱t wut mi la cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit mɛni mi ce̱tkɛ walɛ. Mi luni wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri banɛ rɔ̱dan ŋa̱c ɛ gua̱a̱ wä kɔn ni kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Ɛŋu lɔ kɔn rɔ̱dan ɛ lo̱k kɛ riɛk mi national, internal problem mi ci ben kä kɔn. Banɛ kulɛ bäŋ gaak kä rɔ̱dan. Ci kɔn go̱o̱r wä banɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ banɛ jɛ thuk. Ɛŋu ci kɔn mëë lar Gaaguaŋ, mëë ci Gaaguaŋ wä kɔn Gaaguaŋ ɛ lɛy tekɛ part time rɛydiɛn rɛy Gaaguaŋ kä wä thua̱a̱ŋ gua̱a̱ndan. Ɛ kɛn ni yɔm mi ci Gaajaak lɛ ben kiɛ ci Gaajiök ti kɔ̱kiɛn lɛ ben kui̱c ɛmɛ bakɛ rɔɔdɛ mat, bakɛ part time dɛ ma tɔt dɛ tekɛ ni bakɛ pɛl, bakɛ wä yiëëth. kɛ national issue ci ben ciëndiɛn ɔ. Nɔmɔ gar ɛŋu ci kɔn ɛ go̱r banɛ jɛ lat ɔ gar. Riɛk ɛmɛ riɛk Nuääri diaal ni kä Bentiu wä ben kä Eastern Nuäär. A kamdan kɛ ja̱ŋ. Cäŋ ti kɔn kɛ nyin kɔn lɛ kɔn raar näk kɛ kɛ mi ci riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ ben. Riɛk ɛ tim ni society Nuääri mɛ. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛ ciɛ lar ɛ bi society Nuääri tim kɛɛliw. Bi generation mi cɔal i̱ Nuääri bɛ tim nhial thilɛ ram kɛl mi go̱o̱rkɛ mi bi tek kä South Sudan mi lɛ cɔal i̱ Nuäär. Guɛcɛ jɛ dee kɔn lɔcdan pal piny kɛ nyin kɔn diaal ɛn te kɔn denɛ guic ni riɛk ɛ di̱i̱t ɛ ci ben ɛ ce̱tkɛ wuɔ̱n. Denɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ cueer Nuääri tin ci rɔɔdiɛn mat kɛn diaal denɛ liɛliɛn kɔn ŋuɔth denɛ kulɛ bä loc kä pa̱a̱t ta̱a̱ŋdan. Wuni Nuäär ni carɛ kɛ future ran. Ɛ ɣöö ca jɛ cakɛ la Nuäär wuni ciɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn kulɛ ruac kɛ ji̱ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛni te naath ɔ. But ci mi̱eth di, ci mi̱eth ji̱, mi̱eth cɛ ji̱ duec ja̱a̱r di jiɛɛn ya bi ciëŋdu bi abandon. Ɛ bi cieŋ Nuäärä bi ɛ wä duac mac. Ɛ bi cieŋ Nuäärä näk, ɛ bi gat Nuäärä däk, ɛ bi diet Nuäärä näk. Kä bi gat Nuäärä kuit. Kä bi cieŋ Nuäärä tharɛ ka̱m raar. Ji̱ Nuäärä mɔ. Ca rɔk kɛ nhiam mi wa̱a̱ ɛŋu cak ji̱ Kuoth ala Nuäärä. Kä bi ram mi bi ji̱ bi näk bi accept di i̱ ɛ ji̱ näkɛ. Mi ni car kɛ wäär. Tɔ̱ɔ̱c ni taar ɛ the wut. Ɛ wäŋ ku wä nhial. Mi ni car. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn in go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛni te naath in ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö the internal problem. Canɛ jɛ thuk kɔn Nuääri. Banɛ kulɛ wä kä nyin kɔn pa̱a̱t ta̱a̱m ni kɔn ɛ lo̱k kɔn rɔ kɛ kɛ. Ɛ jɔrɛ yɛn naan ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛni te naath Wulaŋ Community Association of North America under the leadership of wun mi la cɔal kɛ Both Rɛɛth Wan. Bɛ tekɛ pen rɛy dhiŋ pa̱a̱t the next week kɛ 1:31. Kä payɛ la cɔal i̱ payɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Nyalul Yuɛl ni Nyapal kä Melbourne bɛ mi la cɔal kɛ pen rɛy dhiŋ bɛ naŋ raar kɛ 1:31 kä Melbourne, Victoria. Cä yɛ invited yɛn diaal ɛ wä wiaa thi̱n yɛn ji̱ Melbourne diaal yɛn Nuääri diaal kɛ kui̱ gan ti rɛ̈ni ti tekä UNMISS ti tekä UNICEF. Ɛ jɔrɛ yɛn naan ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Ɛ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America here in USA.